Jæja, komið sæl. Í þessu myndbandi ætla ég aðeins að fara yfir fyrsta heimaverkefnið í skilaverkefni í forritun á haustun 2021. Og ég er með það hérna fyrir framan mig. Þetta er Project 1 sem heitir BMI, sem stendur fyrir Body Mass Index. Og þetta verkefni snýst um það að notandinn á að slá inn upplýsingar á skjánum og þær upplýsingar koma hérna fram í lýsingun á dæminu. Það er weight in stones, þess að þyngd í steinum. Svo getur verið auka þyngd hérna í pundum. Svo er height in feet eða hæð í fetum og svo auka tommur sem að bætast þarna við. Og svo er vandamálið það að breyta þessum steinum og pundum og fetum og tommum yfir í kíló annars vegar og sentimetra eða metra hins vegar. Og nota svo það, kílóun og sentimetrana eða metrana, til þess að reikna út hennan body mass index hérna, BMI, sem að var gefinn sem kíló deilt með metrar í jöðru. Þannig að kannski áður við höldum áfram ætlum ég að opna hérna, ég var reynda búin að opna hérna idle scale og skulum sjá. Aðeins að stækka hérna letrið. Svona. Og því ég ætla að sækja lausnina mína. Hún er hérna í einhverju möppu. Hérna bmi.biosalon. Hérna sjáum við lausnina. Og það sem að mér langar sérstaklega að benda á hérna í byrjun er að í lýsingunni var talað hérna umbreytingar, upplýsingar hversu mörg kíló einn steinn er, hversu mörg kíló eitt pund er, hversu margi sentimetrar eitt fet er og hversu margi sentimetrar ein tomma er. Þegar svona gefið, þá er mjög hentugt að setja þessar upplýsingar inn í breytur í forritinu, eins og ég hef gert hér. Og ég nefni þetta sérstaklega sem constants. Constants eru það sem íslensku heitir fastar. Og fastar eru raunverulega eitthvað sem að kemur ekki til með að breytast í forritinu. Þannig að þessi fastar eins og það að einn steinn sé 6,3503 kíló, það er eitthvað sem að breytist ekki. Og ég bý mér hér til breytu sem heitir stone to kíló sem að hefur einmitt þetta gildi. Svo bý ég mér til aðra breytu sem heitir pound to kíló sem hefur þetta 0,454 gildi. Og svo framvegis, feet to sentimetrar eru 30,48, inch to sentimetrar eru 2,54 og svo er ég með eina breytu hér í viðbót sem var ekki gefin upp hérna sem hluti af þessum umbreytingum. Það er decimal digits er sama sem 1, vegna þess að það var gefið í dæminu að það ætti að námunda allar tölur eftir með einum aukastaf. Við kannski sjáum hérna eftir hvernig ég er að nota þetta. En það sem er sem sagt mikilvægt að átta sig á hérna strax í byrjun er að það getur verið mjög hentugt og gert forritið læsilegt ef maður setur svona fasta inn í breytur. Þið sjáum að þetta er í sjálfu sér ekkit annað en gildisveiting eða assignment statement. Það sem ég með breytu vinstra megin og ég með eitthvað fasta hægra megin. En takið eftir því að breytan er í stórum stöfum og þetta er svona hefð í Python.
sko Python hefur í raunverulega ekki fasta sem einhverja típu. Þetta er ekkert annað en breyta, en það hefð fyrir því að gefa lesandum til kynna að þetta sé fasti, sem sagt eitthvað sem að kemur ekki til með að breytast, með því að skrifa það í stórum stöfum. Þannig að stone to kilo er skrifað hérna með stórum stöfum og pound to kilo og svo fræmis, allt með stórum stöfum. Nú, hvað er að meira sem við þurftum hérna? Ég þá var gefið í dæminu að fyrstu fjóra línurnar hérna væru inntak. Weight in stones, extra pounds, height in feet, extra inches. Og þannig að ég hef notað hérna input setningu. Input setningin tekur hérna string sem viðfang, sem hérna weight in stones, svo það fyrsta. Og notandinn þegar að Python keyrir input setningu, þá slær, þá býður Python notandunum upp á að slá inn eitthvað inntak sem er ekki, sem er strengur. Því, þeim streng er síðan breytt segi í heiltölu með þessu innkalli. Þannig að niðurstaðan af input weight in stones er strengur sem er breytt í heiltölu með því að kalla á innfallið. Út úr því kemur síðan einhver heiltala sem ég geymi í breytunni stones. Og hérna sjáum við muninn. Stones er hérna breyta í litlum stöfum sem að gefur þá kynnan notandarum lesandarum til kynna þetta er breyta sem gæti verið með mismunandi gildi. Hérna, stone to kilo sem skrifað með stórum stöfum, þetta fasti, þetta kemur ekki til með að breytast í forritinu. Þessi fasti 6,3503 er bara eitthvað sem að breytist ekki. En gildið á breytunni stones gæti breyst til dæmis eftir því hvað notandarinn er að slá inn hérna. Og svo væri þetta breyta þér hreinlega bara í forritinu sjálfu með einhverju segð. Nú, sambærilegt hérna með pounds og feet og inches, þetta er bara að við kallað á input setninguna til þess að lesa viðkomandi gildi, breyta því síðan í heiltölu með því að kalla á int. Nú, síðan þarf að forrita þessa breytingu úr steinum og pundum yfir í kíló og það gerir ég hér með því að segja að fjöldi kílóa er fjöldi steina sinnum 6,3503 þar sé að stone to kíló plus fjöldi punda sinnum hversu mörg kíló eru í sérhverju pundi og nú sjáum við til dæmis það að þetta hér að nota fastan gerir forritið mun læsilegra vegna þess að ef að hérna stæði í staðinn 6,3503 þá er ekki ljóst fyrir lesandanum hvað þetta þýðir, betur hvaðan kemur þessi tala 6,3503, hvaða merkingu hefur hún? Þetta hér er ekki eins læsilegt eins og þetta var þetta er svona við erum að lesandi sé núna já, það er verið að margfalda fjölda steina með einhvernum fasta sem að heiti stone to kilo og gefur lesandi að þótti kynna að það verið að varpa steinunum yfir í kilo sama hér pound to kilo þannig að það að beita föstum gerir forritið læsilegra og að auki ef af einhverjum ástæðum fastin ég vil nota einhvern annan fasta sem er reyndar ólíklegt í þessu tilviki þá eina sem ég þarf að gera hér er að breyta fastanum sem ég hefði bara gert mistök hérna hefði staðið tveir og þá breyti ég bara í þrjá hér og þarf ekki að breyta á neinum öðrum stað og við kannski sjáum aðeins dæmið þetta því ég fyrir að tala um þetta decimal digits. Nú, ég er búin að reikna út þess að fjölda kílóa, það er reikna út fjölda sentimetra er svona svipa, þá er ég með fjöldi feta, sinnum hversu margir sentimetrar er í feti, sérhverju feti, plus inches plus inches sinnum hversu margir sentimetrar er í tommu.
þá ég kom með kíló og sentimetra. Það sem þarf aðeins að passa mig á var það að hér í lýsingunni var gefið upp að BMI-indexin kíló deilt með metrar í öðru, þannig ég þarf að breyta sentimetrum yfir í metra. Það náttúrulega einfalt, ég get sagt M sem stendur fyrir metrar eða saman sem sentimetra deilt með 100. Hérna aðeins spurning, sjáu þið, sko, þegar maður er að gefa breytum nöfn, þá mjög mikilvægt að breytum nöfnum séu lýsandi. Ég vil meina það að kíló og sentimetra hérna séu lýsandi nöfn, stones, pounds, feet og inches eru mjög lýsandi yfir tilgang þessara breytna. Hérna svona aðeins spurning, M, er það nógu lýsandi? Hefði ég átt að hafa meters eða eitthvað svoleiðis? Það má alveg færa rök fyrir því að það hefði verið betra. En kannski í þessu samingi alveg ljóst hvað M stendur fyrir. M er sentimetra deilt með 100, þannig að lesandinn ætti að átta sig á því auðveldlega að M stendur hérna fyrir meters. Og svo lokum body mass index, hann kílóin deilt með metar í öðru eða M sinum M hérna. Nú þegar búið að reikna þetta út, gefa þessum breytum þessi gildi, þá eina sem eftir að skrifa út niðurstöðuna og það var gefið í dæminu að niðurstöðan ætti að líta svona út að það kíló, tvípunktur og svo kemur útreiknu tala, sentimetrar, tvípunktur og fjöldi sentimetra og svo body mass index, hver sú tala sem byggir þá á þessum kílóum og þessum sentimetrum. Eða allir heldur metrum. Og það það sem að gerist hér. Hérna print fyrst með engu viðfangi. Það vegna þess að hér svona auð lína á milli sjáði. Þetta þess að fá tóma línu. Síðan kemur print kíló, komma. Og svo verður að nota rándfallið vegna þess að það átt að námunda niðurstöðuna. Og það verður að námunda kíló í svona marga aukastafi. Og hér hefðum að geta skrifað einn, en aftur ég að nota fasta sem að segja líka notandunum aðeins meira, ég ætla að hafa svo decimal digit, segja sem sagt hversu marga, eða fasti sem stendur fyrir það hversu marga aukastafa ég vil hafa, og hérna kannski komum við að þessu, af öðrum kosti við fasta, sem það ekki bara það að gera fórhund læsilegra, heldur líka auðveldar í viðhaldi. Og við sjáum það kannski, já, kannski keyra þetta hérna fyrst, á þannig ég tala betur þennan fasta. Og ég seifa þetta hérna fyrst og svo segi ég run module, weight in stones, segjum hérna 9, extra pounds 4, height in feet 5, extra inches segjum 5. Og ég fæ þá einmitt þetta, ég sló inn þetta inntak sem var gefið hérna í lýsingunni og fæ nákvæmlega það sama og kemur hérna í dæminu, þannig að þetta virðist vera allt rétt. En segjum sem svo að forsendan breytist, krafan breytist í forritinu, að fjöldi decimal digits eigi að við eigum að námunda í 3 aukastafi en ekki 1. Nú, hvað eina sem ég þarf þá að gera er að breyta fastanum decimal digits yfir í 3. Vista þetta forrit. Keyrið aftur. Segjum noti bara sama inntak. Það var 9, 4, 5 og 5. Og nú sjáum við að upplýsingarnar sem ég fæ er ekki 59,0, heldur 58,969, 165,1 breytist ekki reyndar, en BMI indexin 21,634. Ef að ég hefði ekki nota fasta hérna fyrir decimal digits, heldur hérna hefði staðið 1 hjá mér í upphafi og 1 hér, og 1 hér. Þá hefði ég þurft að breyta þessu á 3 stöðum, ekki satt. Ég hefði þurft að breyta þessu í 3 og þessu í 3. Þannig að viðhald verður mikið einfaldara ef við notum fasta það sem við á. Svona. Og
eina sem ég þarf þá að gera ef við fara tilbaka í einn að breyta þessu í einn gildinu á fastanum keiri aftur 9, 4, 5, 5 og ég fæ allar niðurstöðu námundaða með einum aukastaf.